Puila o first plenary session ni pandani chengmani simi tabok suk jora phai manjak phainai joto hakchal tei samphani chini Tripura warriors rokno belai belai khe hambai yapharo. Chini bubagra bono khulumai yapharo. Teibo phai sok phaijak chini Tipra Mothani President borom gwnang BK sir, chini Assembly ni LOP borom gwnang Animesh Debbarma, teibo phai sok phaijak chini TWF ni President tei MLA borom gwnangjwk Swapna Debbarma, teibo chini YTF ni President tei EM PWD borom gwnang Runel Debbarma, teibo chini joto EM, MLA, MDC, TWF ni joto leaders, YTF ni joto leaders, TISF ni joto leaders, TCF ni joto leaders, jotono ani paiphlaiya hamjakma tei khulumma yapharo. Ar nirok jotono saimano, chwng oro jotono maximum kamini borok phaio. Chini Greater Tipraland Movement khainani bagwi chini bubagrano chwng jotono 98% no chwng kamini borok rok loge rwo. Oroni bising ang bo haino kamini borok, krisokni family, omo hai khe chwng joto phailaio. Jephru chini bubagra Greater Tipraland ni movement chengkha, jotono aphro kamini lukurokno swkango yapri sekha, nirok jotono sio. Oroni bising ang hai khoroksa chukya bikrani family ni wngwi chwngbo loge rwnai hwnwi angbo phaikha. Tini jephru ang CEM wngwi TTAADC ni jotoni barja kotor manwi ADC haphango phaikha. Boni swkango chini bubagra tei chini joto leaders, elected member rok discussion khailaikha. Chwng jotono chonglaimani chini bubagrano CEM rwnai hai hwnwi. Kintu chini bubagra joto bai salaiwi ano CEM rwnai hwnwi hwnkha. Ang aphuru sakha, "Bubagra, ang chukya. Ang bahai khe chaloknai aswk chini Tripurani kaisa boja kwlwimano bahai khe twinai," ma sakha. Hai phano chini bubagra sakha, "Nwng daitw mananai," chini party ni joto leaders rok sakha. Hwnkhe chenglaikha. Chenglaimani yagulo chwng especially kami amchaio thangkha hwnkhe chwng nugo chini bikhra kami amchaio lamani bebosta kwrwi, twini bebosta kwrwi, nini education facility kwrwi, jephru chwng lekha porai ma phaio, omo hai obosta. Kamini lukurok tabukbo 10 kilometer, 5 kilometer hakchalo twi ma khoknai bo tongo, lama kwrwi tongo, electricity facility kwrwi tongo. Phiya chini Tiprasa lukurok, amjonotarok MDC wngwi phaikha, EM wngwi phaikha, CEM wngwi phaikha hwnkhe belai expectation kwbang. Jotono asao solution khai manai hwnwi. Phiyaba chini thani o omo hai sufficient fund chwng khainani moto kwrwi. Chwng solution khainani bagwi sufficient fund nango. Boni bagwi chwng aam jonota, kami amchaini tong kosong lukurok, borokno ang sanani muchungo. Jephru chwng bugwi phaimani hai, ang bugwi phaimani hai. Tini chwng sohoro lekha porinani hinkhe bo ani nokni family ni rang kwrwi, rang puisa chukya. Sohoro pore khe bo chini bagwi problem phaio. 94, 95 jephru ang Udaipuro porinani chengo. Norok jotoni sigo, aphuru extremist ni belai problem. Udaipuro time to time porikha exam, annual porikha, half yearly porikha, wngphuru khe gondogol wnglaio. Chwng Udaipuro tongmani moto poristhiti kwrwi wngwi thango. Tini omo hai jorao chwng tabuk bo ma tongkho. Kami amchaio hwnkhe bano school kaham kwrwi, college kaham kwrwi, even college se kwrwi. Sohoro hwnkhe bano chwng tongnani bagwi poristiti chini bagwi onukul ya, chini bagwi poristiti kaham wngya, je kunu somoio chini kirimani ma tongo. Hani bagwi si chwng Greater Tipraland Movement ni bagwi ma agogo chini bubagra hani bangsi, jate omo hai chini Tiprasa lukurok, nini ani bwsarok omo hai osubida ta wngthung, omo hai si. Tini chwng bugwi phaimani, porikhani jorao gondogol wngwi kharwi ma phaio. Nini kwbangma chini Tiprasa lukurok ma poriya, kirijagwi nogo kharwi thangbai. Tabukbo omo hai poristiti wngkha hinkhe, nini ani bwsani poristiti bo jodi omo hai wngkha hinkhe, chwng bahai khe bwskang agonai? Hani bagwi chini rights ni bagwi movement khainai hwnwi chwng yapri bubagrani logeo selaimani. Tini chwng chini je pro rights ni bagwi kok sani hi chini bubagra agogo. Abo tong kongsong lukurok tabukbo chini bubagrani message no kwbangma bujiya kho. Hani bagwi ang oro joto tongnaino koinani muchungwi, chwng kami amchaini lukurokno kaham khe ma sanai je nini ani bwsa, chwng ang nwng ang oro joto tongnai je bikra tongnairok kamio tabuk poristiti o ma tongmani hai, lekha porinani sujuk kwrwi, sak hamni bebostha kwrwi wngwi tongma hai, nwng ki nini bwsa busukno nwng omo hai khe tongrwnai? Chwng tabukni simi ma uansuknai, chini bwsani bobisotni bagwi chini bubagra lama swnawi tongmani jagao chwng logwi ma rwnai. Nini ani bwsa busukni bobisotno chwng swnamnai hinkhe chini odhikar, chini constitutional rights chwng manani nangnai. Manani hinkhe ang hai tong kosong lukurok bwskango ma phainai. Ang politics khainai hwnwi puila phro khaimani ya. Tini thangnai 2019 o chini bubagra bai first time call khaijak phro chini borom gwnang EM PWD Runel Debbarma, bo bai ang 2013 ni simi sini laigo. Chini Killa o election campaign o thang phro ni simi, tei TSF khai phro ni simi. 2013 ni pore ani cases ni problem rok ni bagwi ang politics yakasinai hwnwi, agi bo politics khainai hwnwi khaimani ya. 2012 o jephru ani case khaijak kha, chini dophani bagwi kok samani, chini ADC ni land no phatar area ni borok rok no romani issue no kok sawi case rok khaijakmani yagulo 2013 ni pore ang politics khainai hi khaimani ya. Kubuli tongkha haino just twma khainai omo hai. 2018 jora tongkha samung khaiwi regional party bai actively, boni pore nogo aswk tongsinai hi tongkha. Salsa chini Maharaja bai malaikha chwng. Aphro chini MLA, borom gwnang MLA tongo Manav Debbarma, nini Da Jombu tongo, Jombu Debbarma, omo hai khe 2019 o malaikha. Boni pore bubagra bo movement khainani bagwi CAB, NRC, boni case ni bagwi jaga jaga ni borok no region wise, local wise borok naiwi tongo movement khailainani bagwi, chini Tiprasa dophani odhikar ni bagwi movement khainai hwnwi. 2019 o kwrwngkha Maharaja hothat khe ano phone khaio. Ang bubagra si call khai tongo hi. Aphuru ani bubagra ni number kwrwi. Hinkhe ang uanakha, chini bubagra si phone khai phai. Kamio tongnai khoroksa borok bubagra ni call ma kha hinkhe twma sanai, saksano mane proud feel bo khaikha, uansukwi maya wngkha, bahai khe bubagra le ano phone khaikha, omo hai hwnwi. Karon chini hani bubagra si nono ringo, kal aa jao milne ke liye. Hai hwnwi sawi no pai pai ha, hinkhe phaikha. Boni pore hinkhe samung tangmani rok dagijak kha, khailaikha. Corona ni period o chwng mairung balaikha, chini bubagra rang rohormani no elaka o mairung balaikha, koloya hwnkhe chwng collection khaiwi chini kwbangma oro jaga warriors rok tongo, chenglai bro. Jaga jaga o chini amchai o mairung rok balaikha. Aphuru bo wansukya chwng, wansukya ang je ani nijini nogo sasi ang aphuru jora o piyaj kwrwi, thok kwrwi, paijakya jora. Tophano chwng buino baknai hinwi thangwi Waigati rogo chini David Murasing tongo. Omo hai khe thanglaikha, khailaikha. Khailaimani yagulo Maharaja Congress yakakha, chwng Congress yakakha. Boni yagulo 2021 ni je phro ticket rwlaimani phro chini Tipra Motha, chini Bubagra bai tei TPF ni ticket seat sharing rok phro chwng kwbangma nukha. Chini Tipra Motha bai dainai hi hogwi aphuru ni o seat no kok banglaiwi daliya wng thangkha, nirok jotono soi sio Patal Konna. Bo Jwngnogo sao chini borom gwnang Runel Debbarma ni jaga no sao, Simna no sao, chini Uncle Robindra ni jaga no sao. Hingkhe ang aphuru sakha, Maharaj, kila o roi rwdi. Patal Konna no seat adjust khai khe si thansa mane hinkhe ang naiwi thansa, ang bachaya, kila o rwdi. Hai hwnwi hwnkha. Hinkhe bo kila o naiya. Bo Jwngnogo nai, Simna o nai. O naiwi hi hwnmani naiwi ya bo thansa wngnani si muchung jakya. Main kok hinkhe. Omo hai khe paikha. Boni pore thanglaikha, contest wnglaikha. Omo hai khe o jaga o sok phaimani. O jaga o sok phai bo tabuk bo chini kamini amchaini lukurokno nukha hinkhe muitu mano jephru chwng chwrai phro tongmani. Chini chwraini bobisotno bui joto sio tabuk ADC haphangni naikolnairok hinkhe chini bobisotno swnamanai, swnanani bagwi sak thar thung hwnwi uansuk. Chwng bwkha tong phano yak chukya, omo hai obostha thang. Bui phaiwi chakri sa phaiwi. Chakri sa hai khe nije chakri ma samani no muitu mao. 2008-9 jora ang bo chakri ma sankha. Aphani o minister rok bai malaiya phano local ni neta rok no ma sakha, chakri rodi, chakri rodi, ano bo chakri pharo sidi. Ang muitu mao chakri sanja hinkhe tabuk chini oro phaiwi chakri sa phai hinkhe muitu mano nije ma samani no. Je chini Tiprasa rok bomo hai obostha o ma tong tabuk. Bwswk osubida o ma tong, omo ang bujiwi. Oro tongnai jotono bujiwi. Phiya ba chwng bujilai phano chwng yak chukya. O yak chukya no chwng chuklainani hinkhe chini bubagrani tabuk twi dulmung bai, bubagrani uansukmung bai chwng thansa tongwi bwskangni tisa samung kaham khainani bagwi ma uansuklainai. Taksa Pusroni chini nok kaisa tangjak. Chwng maximum tabuk chini bikhra ralaimani, nini chukya wnglaimani no nijera nijera simi si fight khailai tongo. Nijera nijera si dos rwlai tongo. Othocho chwng greater interest ni bagwi ba pal ni bagwi uansuk naikha hinkhe je chwngno kwlwgwi tongnai borok bai hinkhe chwng khe khaimaya. Je chwngno systematic bai kwlwgwi tongrwnai, boni against o chwng fight se khaimaya kho tabok. Chini suppose no roni oro nok kahama tangjak. Nok bisingo, nok kahama tangjakni bisingo gunda, gunda ma swng gunda. Joto jangja jangja gunda swnglaio, twmani thapwi warjakmani bagwi. Nini gunda no simi si protection khaini hi nai tong sio, part, part, part khe khaiwi tongkha hinkhe, o nok bai de thangnai tang, nokbar phaiwi, bono khe koisa se nailailiya hinkhe, chini obostha bahai wngnai. O nok bai thang hinkhe gunda to automatic nokbar phai khe kuruk thangnai. Nwng nini gunda no bo protection khai di, plus je nok kotorma tangjak, bono bo rokha khaini bagwi chwng joto no daito mana lainai. Tini chini common man ang hai chukya bikhra nukhungni family rok uansugwi naidi. Jodi tabokni hai khe ma tongkha hinkhe, norok state budget bo nukha. Normally inflation salary ni bagwi normal inflation si 15% wngo. 15% bosoro bario, nini increment 3%, nini DA 12% normally bario. Chwngno budget o allocate khaikha only 6% increment khaiwi. Hinkhe tei 9% chini bagwi gapti, deficit. Hinkhe chwng tabok ma uansuknai, chwng jodi omo hai kheno ekota wngwi fight khaiya hinkhe, chini bubagra hai leadership tongmani jorao chwng thansa khlaiwi fight khaiya hinkhe, ang hai bikrani family ni nukhungni bwsa busukrokni bobisot no mangnai. Tabokno chwng at present tabok choli tongmano twse ta uansuk khadi. Nini bwsarok bahai wngnai bono se uansukdi. Twlwk twlwk systematic bai nini school ni bebosta khai maya, hospital khai maya. Chwng bai chwngno horwani bagwi ADC mungsa khai maya. Maharaj ni netritwe ADC phaimani se school kaham khai maya, lama kaham khai maya, Tipra Motha rok twma khai kha, omo hai simi se hojak tong se. Basic je nangmani porjonto chwngno rwya wngwi, chwng bai chwng walai rwmani bagwi, nwng bai ang walai rwmani bagwi borok system khai tongmaino bo chwng jotono ma buchinai. Tini jephru ani chai okra rok sao, dangani hawa rok kisa masa sirwk kha, tani khe ani nokni family dui jona jail o chojak kha. Shanti committee hinwi se meeting nungwi twlangjak aphuru. Ang dada sikla sokjak thangkha Shanti committee, phiya se danga wnglai tongmani Shanti committee. Kintu a somoyo je bujaknai, tokjaknai rok, borokni dos kunu siya Shanti committee hi twlangjakmani. Omo hai poristiti phirok phaikha hinkhe chwng twma wngnai. Aphuru somoi hinkhe joto united wngkha, tabok hinkhe chwng joto kaklaijak. Joto tei khoroksa tei khoroksa haya holai tongo. Chwng party no torjago. Tini BJP khaio, CPM khaio, Congress khaio, Tipra Motha khaio hinwi chwng chini common goal, chini rights no hinkhe chwng pawi thangkha. Tini ang montri ma bai, nini ang MLA wngma bai, chini rights no mankha hinkhe to chwng joto salai mano, kintu chini rights tabuk maya. Chini MLA rok assembly o thangwi bwswk kok sri khawi sakha. Tabuk hai chini Tripura o chwng nukya kho, chini MLA rok no chwng hambai ma rwo, borom ma rwo. Je borokni activity dophani bagwi kok sawani, samung khaiwani, borokni ichha chwng phunugwi rwma kha hai se. Kwbwi kwbwi no Tipra Mothani MLA rok chini dophani bagwi fight khainai ja omo sara Tripura ni Tiprasa rokno phunugwi rwkha. Phiyaba o jaga o jara opposition ni tongnai rok tabok bo chini dophani rights no buchiya kho borok. Nijini byaktigoto, nijini family nwng jeswk hani, kintu nini society haya hinkhe, chini society haya hinkhe nwngbo o jaga o no kwlainai. Hani bagwi ang aswk kwbang kok saliya, nirok bo jonosadharon kami amchaini lukurok chwng ma buchilainai je chini sadharon borok rokni tabukni obostha no poriborton khainai hinkhe ekmatro chini bubagra tei Tipra Mothani lama si poriborton khaimanai. Tabuk nwng nini nai naiya bo si chwng decision mananai. Ang porimani hai, nini bwsa porimani hai, nwng pori phaimani hai kami amchaio school haya khe tabukni poristiti hai khe tongnai na chwng better opportunity nawani bagwi de uansuknai, omo chwng si decision mananai. Tini chini economic belai durbol. Kami amchaio rang puichani bagwi rang ajijaknaini kuno lama source kwrwi. Boni reason twma ba chwngno systematically ungklok ongslok rwnani bagwi borok design khaijak. Omo chwng omoni yakni yoknaini bagwi chwng Greater Tipraland nango. Chini yaphao rang sok phainai, chini yaphao power sok phainai. Chwng chini ha o tongtwtwi chini ha ni odhikar kwrwi wngmani. Chikon te example naidi tabukno. Kami amchaini borok rok joto salai, "Omo ani ha, ani babani ha, ani chuchuni ha," hwnwi. bumung twi tong. Oroni bo maximum 60% nokthaini bumung kwrwi. Othocho chwng chini ha hi sai tongo. Omo chwngno odhikar ma rwnai. Omo chwng odhikar mawani nangnai. Aphuru si chwng bwskango agoknani bagwi yapri sewi manai. Chwng tini thum jagao block wngwi tongmani, systematic block khaijak tongmani, omo chwng yoknani hinkhe ekmatro chini Greater Tipraland tei Bubagrani netritwe chwng thasa khe bwskango ma agoknai. Ang tei kok kwbang salia, jotono haino hai hambai, khulumbai kha.